Hindi, inano na sa kanya. Ay, ano na pinagtatapon? Itapon mo sa basura, ayun oh. Daddy, nasa kanya na yung pangal. 7, 14. Number 1 is Tingnan mo dyan sa papel mo. 5 pesos. Oh, with the candy, Daddy. Yung candy, bigay mo rin. Candy. Oh, ayan oh, may candy pa. May candy pa. Oh, number 2. Biscuit number 2. 9 cent. 20 cents. Vincent. None. Oh. 5 pesos. 5 pesos. Pati yung candy, bigay mo. Ano yung Tagalog sa house? Ba? Ano? Ha? Oh, tama. Correct. Number 4. Si ano? Malia. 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 Get your prize. And then put it in your pocket. Here, your pocket. You know how to speak Tagalog? No. Okay, you win 10 pesos. Yun ang tanong ba? Easy prize. JC, number 5. JC ulit. Yung Tagalog sa I don't know. Oh, tama. 10 pesos. Vincent. Number 6. Wala po si mama mo? Correct, tama. Ay, ano yun, number 6? 5 pesos. 7, Rensen din. Wala. Uy, nakaipon na siya ng pamasahe. Kaya, Ano sa papa mo? Tama, 10 pesos. Onela. ay, top to 5 na. Get your prize. Ay, nabibideo ah. Si Ate Micho Nagbibideo kayo. Eight? 8, Chanela. You know speak Tagalog? Okay, you win 10 pesos. Kesa naman mahirapan ako. Kaya nga. Number 5. Sino pa? Umpang. Umpang. Si Dang. Umpang, where are you? Here. Another friend. There. You buy candy. Umpang. Buy candy. Ang pangalan ni mama mo? What's my name? Hep ko, ano ba? Hindi mo alam, okay, 5 pesos. Sayang kung alam mo sa ano. Summer. Summer. Number? Bigay na. Number 10? Summer. Number 10? Pogi si Papa? Si Daddy? O, tema. 5 pesos. Kaya, 5 pesos. Natapon yan. 5 pesos lang. Sabi ko, wag ka magbigay piso. Yes, your turn. Oh, marunong yan. Tagalog? Pag nasagot na correct. 100. Ano yan? Number? 11. 11? 10 pesos. Number 12. Siya din po ang number 12. Number din tayo number 12. Number 12. Oh, 10 pesos. Ba't walang tanong? Tanong. Wala, okay. Gusto nila may tanong. Oo. Balik mo, balik. Pogi ba si brother? Okay, 10 pesos. Oh, may naka-jackpot prize. Number 13. Oh. Oh, gabi naman. Ano ba naman yan? Yeah. Ipamigay na sa iba. Joke lang. Oh, ikaw, manalo ka na. 20. Wala, kulang. 14. Vincent, 14. Vincent, 14. Pogi ba si brother? Tama. 10 Sobra pesos. daw. Sobra. Sobra. Ano ba yan? Kulang. 15. Scarlett. Scarlett. Ay, Si Yori. Ay, si Yuri pa na. Yuri ta. Yuri. Ayan na pala. Nandito na po ako kamo. Yuri, nandyan na oh. Gusto ko na mabisin na ko. Walang tanong. Ma, naka-30 na ako. Pogi ba si brother? Nakadami na si brother. 5 pesos. Puro ka pogi ah. Kendricks, last na. Kendrick. Pogi si brother. 4 pesos plus candy. How many? Candy.